yang mahitan asiniro hamadihamu doh dame nasian debata amata doh nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Oras marihita saluhuna tabigi mahata ni debata nagabi barita nauli di hita imana tersurat di Matius biduelu ayat 5 ayat 10 songono mahata ni debata. Naposo ni iduk ni soldadu dungi bongo ma Jesus tuhu ta Kapernaum jadi Roma tujuluna sada iduk ni soldadu mangeliheli ibana nin nama eli Tuhan saya piak do naposokku di jabukku nasario do ibana masai bernik diaham dungi najis mawad do ibana rope ahu pamalum sahitna dungi di do iduk ni soldadu mamangalusi eli Tuhan nahurang tamado ahu tung dikiom jabukku dok mahata sisa dok sahipas na posoki agaria hujolma nani rajaan na mga rajai soldadu molo hudok tu na sada tu sadui maho la hudu ibana iya tu na sada tu maho barodu ibana jala iya hudok tu na posokku omma bahan jadi dui di bahan. Jadi longang ma rohani Yesus kubiki sa gabi didok mamadok akan namang tunibana situ tuna doko Tuhan gari dihala Israel dang jupang awa porsian nasonin alai udok matuhamu torop dona rosogut sian purba dohot sian pastima gabi do ngasapanganan si Abraham do si Ishak do si Yakub di harajan banu gicangi alai anggo akka anak ni harajan hian si babaliut disugut tuna hulum maripotipon di sima masa anggu-anggu dohot pangaturipon lau sidok Jesus madok iduk ni soldadui laho maho juppak koma hobar tuha porsyami jadi hipasma naposone di nasangopasi ido anggo sahana Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga pura ia barita on ima adong masada padita neng borhat marjamita ibana tusada pagarana anani di laboratorium mana mar oplet maibana sian bagasna lautu pagarana marjamita di nama opleti ibana dungi dilema ongkosna tu kondektur nai manang kenek neng duk songoni di leon amat tapat di teang kosna harga 50.000 HP di paulak ima kondektur omma gabe 55.000 di boto paditeido bah bahasa na yang sonon tapi 5.000 do ongkos bahasa gabi di paula tu 5.000 dungi di paula amat tapat di tema tu keneki in nama bah ngalubi hepengon in nama ropani alai Roma kenek nemadok moliate mamang ayo sangaja dui ala hubo tu hamu padita tohodo dus pangulona do hatana do jamitana ala dong pige-pige akka parjamita molo hulik kusangaja lubi tongdo las disakui dang di paulak ninna kenek nema ala yang guamang sahaliong huida sada betul-betul ma naposon di batam na betul-betul sarupa jamitana dohot nang pabahinan alema dawang padita ninna kenek nema ala di boto kenek neido ibana padita dia makadonga saha porsyang ima nang gabi teida nang gabi sada refleksi diaka na porsye asa persitutu nang di bagasan nguluni na porsyai ima taringo tu aporsionna nang pasu-pasu ni dibata di bagasan nguluna
Dia makadonga saha porsiaon di turpu to di baritaho do taringo na di pemalum Jesus na poso ni sada iduk ni soldado di huta Kapernaum. Molo teida rupani di turpu ko dangadong hubungan ni Jesus tu na poso nang do tu soldado na puna na poso. Alai iduk ni soldado langsung Roma dapat tu Jesus dan na poso na masai ti disuruh alai langsung do ibana ro. Ibo to do na posone naung mate-mate ni mana naung pihak. Alani dia makadonga saha porsia molo tape huti do di baga satu pukon adong piga-piga na arga na siti kota. Nagabe diarah turpukok kita na parjulu na taida satu pukon ima patakas roham pareso dirim. Ima di holong ni rohani soldadui di naposona. Holong ni rohani soldadi tu naposona. Di nabongo Jesus tu tak Kapernaum Roma salah idu ni soldado madapot tu ibana. Tentara ni harajan Rom do idu ni soldadui namar pangkat perira. Manang tadok marupani nungala tibu pangkatna. Bui marah tadok ko ni hira letnan ni marupani manang na digijang ni letnan ima na manguluhon 100 soldado halak si pilibigu do iduk ni soldado alai tidak dibaga satu putong badi paturuhon ni mana do pangalahu na dinggan taringot tu harajaun ni di bata di truputot di baritaho do pangalahu ni iduki nama say dinggan tu na poso manang tuha tubanna. Masay hulong rohana tu na poso na asing siyan aka pangalahu na somal. Pangalahu na somal di Rom manang di jolma na margor hatuban. Barang pala hirai sodietong go jolma ni umaropani. Ala dianggap do betul-betul ima songon di bawah manang dianggap do molo bawahan manang jolma manang hatuban nai yang dianggap dui ima bah tidak punya status ni ngomaro paning. Alai dan songoni pangalahu ni iduk ni soldadui. Idu na tidak ditupukon argado di ibana hatuban nai. Jala dihaholongi do. Alani di namar sahih na posone dang di pasob. Olo do rahita songani olas di pasob satu nama ate rupani. Manang diusir. Justru dilului ibana do pangubati na bui pamalupon. Bahkan di sidi bigi ibana taring tu Yesus rodo ibana tu tak pernah manigor di dapot to ma Yesus dielek-elek Yesus maddo kali Tuhan saya pihak do na posokku di jabuku nasario do ibana mas saya bernik dia. Ubegi elek-elek ni iduk ni soldadi manigor tarod car do rohani Yesus mangadu sifat do. Roh piao pamalupo sahina. Tuholong ni rohan do pakokopon ni iduk ni soldadui di naposonai mangojar rohani Jesus hatop naing pamalupon. Ala di ida aku ni holong ni rohani soldadui nang songoni holong ni rohani ibana. Tu bawahan nai lau sido apa tarojar rohani Jesus madok hatop naing roh. Napadua hon idot to setupuko gabe sada ima sitio kota hapor siaw ni iduk ni soldadu itu Jesus hapor siaw ima nakaning na parjolo holong na pedua on hapor siaw asing ni par holong ni roha situ tutrongan na jolma laos di patarida hodo ditupukon hapor siaw ni iduk ni soldadu itu Jesus laos ni ucar ni hapor siaw ni do haroro ni Jesus tu jabuna ala disadari ibana do nasongon halak sipilibi ku ibana masai ramun di halak jahudi alani di do Jesus ma tu ibana naro naing manigor pamalupon ibana. Nangpe sada halak nasangat ibana di portibion. Ala perwira manang alat bubang kaan. Alai di bereng ibana do dirinya songon halak nalea do di depan ni Jesus. Alai laus di bagasa pana do diri ido takas di bereng Jesus apor siaw na balga situ tu. Imana teida nang songon ataro di 2 Korintus bidu 10 ayat 5 manada diri manakasi. Hapor siado na takasian alus namadok ali Tuhan na kurang tamado ahon.
tung digio mo maca buku dok mahata asa hipas na posoki. Tari di son asing ni pandai ni diri do haserepon di hapor se ibana do naik kon tuduk tu paret tani jis do na sahit. Ima hapor se na tutu. Porsi di ibana marhuaso di jis patuduk kon akan asa sahit. Sado sa kabebahan tapi bui di hapor se ibana di patulus ibana doi songo soldadu ibana na marhuaso manuru mamaretta dada na naing magkagidjak ko diri bana alay na malabatan na takas adong di bana huaso di sido di ide bana kayo ima porsiado iduki di huaso ni Tuhan Yesus longang marohan ni Yesus marni da haporsiao ni idu ni soldadu ay gari di hala Israel dang jupang ibana haporsiao si songo ni mangito kaporsiao ni hala Jehudi molo dung ro Yesus na pinarbagan di bata marito punasida akapan ng nama sa diaron na bulon tarong dope di bering ibana soni jadi sudi hala Jehudi makirin dope di haron ni Yesus na buluni ima songon na pinarbaga-bagana ola kala Jehudi do dietong na sida parcapar ayang go kala nasi dianggap dui dangadong ala ditrupuko marbosir siya kaporsiao ni iduk ni soldari di baboto Yesus ma nasoholan halat Jehudi na gabidongan sa panganan ni si Abraham do si Isa do si Jacob di raja bodogicang alay torop na marro di do siya purba do siyan pasti manang sadok na deportibion gari ada di Yesus torop do nian akana ni raja unian imahal Jehudi si pabeliun ni di bata jala pamasukon na tunahulu na marepotipot dan tagahamon sotar songo tala Jehudi na bigi padokan ni Yesus ni alay marhiti padokan ni nang takas paturuan ni Yesus na so jaminan parhabang son dohot parugamon ha Jehudi ni gabi syarat lau masuk to jani bata alay hola kaporsiao di Yesus dum molo manguto kaporsiao ido hana na nakeng na masuk jalan nama dapot harajan banwagi jangi na patulu homma di do turbukot tuhita diame waso ni Yesus pamalum sahiti songon na pangido ni iduk ni soldari dang pola sa Yesus tubagas na alay sao do malum sahit ni naposo ni soldari holam marhiti hata ni Yesus namado laho mahu jupa koma hobar tuha porsiami sao do malum naposo ni iduk ni soldari jala tarida siani tutudo songon balgani huaso ni Yesus songon nang napinarsoan ni iduk ni soldari dang dibatasi inganan dang dibatasi pertikian dang dibatasi situasi sadok huaso ni Yesus mar huaso jala holong ni rohan ni Yesus dang terbatas holan tuak kana jupang langsung alai bui do ima marhite ima hata do marhite haporsiam ay nampe so dibering diboto do haporsiam ni selu halak oddo ojan pos ni rohata pasahaton parsoreta tu Yesus marhite tangyang tay ay nampe nang dibanogijang Yesus manorusi do kwasona do todina tuganu dirita di portibion atong taingo ma papa tarama dirim son anak karjan di bata marhite nama kaholongi donga jolma na so mardi barsongon iduk ni soldadui do makaporsyai do tagugunis dungi waso nama pamalupon akka hagaliuta amen mauliate ma ali Tuhan di bata di hatam nabadi na paingotok kami asa tao kami mangulahon lomo ni roham amen.